Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Kali ini kita bincangkan pula mengenai satu subtopik iaitu apa yang dinamakan dengan absolute converge ataupun absolute convergent. Okey ya. So bila kita bincangkan tentang absolute convergent ini, kita tengok dulu dia punya end product ya. End product dia kalau berkenaan dengan absolute convergent ini, kita harus menentukan sama ada ini dia, sama ada the given series itu absolute converge ataupun not absolute converge. Dua saja. Okey. So ini penting. Kalau kita lihat contoh dia, ini adalah beberapa contoh yang boleh ditanya di dalam subtopik ini, absolute convergence. Maksud dia kalau kita diberi yang ini, series ini, maka kita nak menentukan sama ada ia adalah absolute converge ataupun not absolute converge. Sama je semua ni. Akan tetapi kalau kita perhatikan betul-betul the given series ini, dalam contoh ini, perasan tak sebenarnya series ini adalah alternating series? Betul? So maknanya kalau kita menggunakan alternating series untuk menjawab soalan ini juga boleh. Cuma kalau kita gunakan alternating series, dia akan end up dengan apa? Sama ada the given series tu converge ataupun diverge. Kan? Tetapi dalam subtopik ini dia lebih kepada whether the given series is absolute converge ataupun not absolute converge. Boleh? Baik, macam mana cara dia? Okey, ini adalah sedikit penerangan tentang absolute converge ini. Yang pertama sekali, consider the positive part. Ini sama dengan alternating series. Ya, consider the positive part of the alternating series. Contoh, kalau kita ada yang ini, nombor 1 ni, maka the positive part should be 1/n. Betul? Yang nombor 3 ini pula, the positive part gonna be 2 kuasa n over n factorial. Okey? Nombor 3 pula, kita tak nampak dia, tapi kita boleh dapatkan positive part. Nanti kita bincang. Boleh? Okey, itu yang pertama, iaitu kita kena carikan dia punya an dia, which is the positive part. Yang kedua adalah we are going to use any test to check whether it is converge or diverge. Tetapi test yang kita nak gunakan itu tak boleh guna alternating test. Clear? Boleh ya? So ini apa? Ini adalah just for the reminder. Kalau kita sebut tentang alternating test, test dia merangkumi apa? The given series tu, yang positive part tu mesti decrease, dan yang kedua, bila kita set up limit, dia mesti equal to 0. Ini adalah alternating test lah. Tapi kita tak boleh guna ya. Kita kena guna test yang lain. Contoh, kita boleh guna the harmonic test, kita boleh guna the ratio test, kita boleh guna integral test contohnya kan. Kita akan guna test ini terhadap the positive part yang kita pilih tadi. Okey? So, keputusan dia adalah apabila kita menggunakan other test selain daripada alternating test itu, kalau kita dapat hasil dia converge, maka kita boleh declare the given series is absolutely converge. Sebaliknya, jika kita menggunakan test yang tadi tu, kita dapat hasil dia diverge, maka kita boleh buat statement the given series is not absolutely converge. Clear? Boleh ya? So this is our end product. Ya, memang betul lah kita akan dapatkan converge ataupun diverge. Tapi kalau di dalam absolute convergence, kita ada end product dia merupakan kedua-dua ini. Kita kena pilih lah. So testing dia adalah berikut ya. Okey, kita lihat contoh. Ini ada 3 contoh, kita akan cuba semua. So we start off dengan contoh yang pertama. Ini ya, 1/n ya. So 1/n akan kita pilih sebagai the positive part. Tengok macam mana kita buat. Yang pertama sekali, the positive term adalah 1/n. So now we are going to choose any test yang kita rasa boleh kita gunakan selain daripada alternating ya. So sekarang ini kita melihat the given series ini, yang ini 1/n ini adalah
harmonic series. Ini salah satunya lah. So kamu juga boleh menggunakan integral test misalnya untuk menentukan dia converge ataupun diverge. Jadi yang paling mudah adalah ini adalah harmonic series dan harmonic series ini is always diverge. Ini ya, is always diverge. Jadi kalaulah test yang kita gunakan tadi tu menghasilkan diverge, tengok ke sini. Kalau dia diverge, apakah conclusion yang boleh kita buat? Conclusion dia adalah the given series is not absolutely converge. Nampak? Okey. So sekarang ni ini dia conclusion dia. Oleh kerana the given series itu, the positive term tu ya, merupakan harmonic series, maka ia adalah always diverge. Therefore the given series, soalan yang asal lah, is not absolutely converge. Boleh ya? Sebab apa dia not absolutely converge? Sebab hasil kat sini adalah diverge. Boleh? Okey. Nombor dua kita tidak diberi the positive term. So macam mana kita nak buat? Okey, tengok kat sini. Yang penting adalah apa sebenarnya? Kalau kita lihat kan, dia punya peraturan dia, kita akan consider the positive part. The positive part tu termasuklah sama ada the positive term ataupun the positive sequence. Ya? So kalau kita pertimbangkan the positive sequence, maka kita dapat apa kat sini? Kita dapat yang ini, betul tak? Nampak tak? The positive sequence adalah 1 tambah, semua tu positif lah. Yang asalnya macam mana? Asalnya macam ni kan? Dia fluctuate kan? Dia alternate lah. Positif, negatif, negatif, positif, positif, negatif, negatif. Lepas tu dia akan positif 2 kali lagi. Lepas tu negatif 2 kali. Semula kan? So macam tu. Tapi sekarang kita nak pertimbangkan the positive parts. Jadi kita akan positifkan semua sekali. Oleh sebab itulah kita dapat bentuk ini. Nampak tak? Kita positifkan semua sekali. Now, considering this sequence, kita dapati dia adalah apa? Sebab kita kena pilih the appropriate test. So, kita nampak dia adalah geometric sequence, geometric series. Jadi, kita boleh menggunakan geometric test. Boleh? So, ini saya ingatkan semula apa itu geometric test. Ini adalah testing bagi geometrik, iaitu jika the modulus for the given ratio greater or equal to 1, maka dia adalah diverge. Kalau modulus bagi R less than 1, maka dia adalah converge. Ya, R tu adalah common ratio ya. So jadi kita perhatikan bahawa kalau ini adalah dia punya geometric series, maka the common ratio adalah apa? 1/2 bahagi 1 ataupun 1/2/2 bahagi dengan 1/2 kan? So dia punya R adalah 1/2. Ini ya, R adalah 1/2 dan modulus R juga 1/2, which is less than 1. So by looking at this info, kita dapati bahawa dia adalah converge. Jadi oleh sebab dia converge, maka nampak kan? Ini adalah conclusion dia. Dengan menggunakan geometric test, the positive part adalah converge. Therefore, the given series is absolutely converge. Clear? Boleh ya? Okey, soalan yang ketiga. Ini dia. Kita akan pertimbangkan the positive term. This is the positive term. Nampak Lepas tu, test yang sesuai untuk bentuk ini adalah the ratio test. So ingat semula ratio test tu macam mana? Ini adalah sedikit panduan dia. Ratio test adalah kita akan set up limit. Lepas tu kita kena dapatkan an plus 1 over an. Dan kita akan evaluate the limit. Katakan jawapan tu adalah m. Ya, kalau nilai m tersebut less than 1, maka dia converge. Sebaliknya, kalau nilai m tersebut greater than 1, maka dia adalah diverge. Tapi kalau m tu sama dengan 1, apa dia? Kalau m sama dengan 1, maka kita kena pilih test yang lain. Ratio test tak sesuai. Okay? So, jadi kita start dengan ratio test. See how it looks. Ini adalah an dia. Ini adalah an plus 1 dia. So, ini kita kena carilah ya. Lepas tu kita start set up dia punya limit.
So kamu kena carilah. So ini saya tunjukkan dia punya pengiraan dia. Ini sila buat secara berhati-hati. Jangan silap. Kalau silap, jawapan akhir kita pasti akan salah. Boleh nah? So kita akan start off kita punya pengiraan kita dan cuba simplifykan yang mana-mana boleh kita simplifykan seperti yang kamu nampak dekat sini. Last kali kita akan dapati hasil dia adalah kosong. Okey, hasil dia adalah kosong, which is less than 1. So jadi kita lihat semula persyaratan bagi ratio test. Kalau dia less than 1, maka dia adalah converge. Boleh nah? Converge. Jadi conclusion kita adalah dengan menggunakan ratio test, the positive term adalah converge. Therefore, the given series adalah absolutely converge. Nampak? So itu adalah cara dia. So kalau saya nak ulang semula, mungkin kamu dah jelas kat sini ya. Cara untuk menentukan absolutely converge adalah pertama sekali considering the positive part ataupun the positive sequence. Boleh? Lepas tu we are going to choose any test selain daripada alternating test. Lepas tu kita akan uji test yang kita pilih tu, kita nak menentukan sama ada dia converge ataupun diverge. Kalau dia converge, maka the given series is absolutely converge. Sebaliknya, kalau dia diverge, maka the given series is not absolutely converge. Boleh? Okey. So, berikut adalah beberapa contoh yang lain yang saya yang tak beri langkah yang lengkap tetapi memberi sedikit info dekat situ. Misalnya macam ni ya. Ini contoh. So, this is the question. Kalau tengok sekali lalu dekat sini, memang ini adalah alternating series, confirm ya. Tapi kalau kita nak menentukan sama ada dia absolutely converge ke ataupun not absolutely converge, kita ada cara kita yang berbeza. Tapi kalau kita nak menggunakan alternating test which is end up dengan converge or diverge, maka kita ada cara yang lain. So kena tengok soalan tu betul-betul. Okey, so jadi dalam subtopik ini kita hanya nak menentukan whether the given series adalah absolutely converge ataupun not absolutely converge. Baik, this is the positive part. We are going to consider the positive term kat situ. Testing yang kita boleh guna adalah gunakan sahaja TOD ya. Ingat semula TOD tu macam mana ya. So guna TOD, kita akan dapati dia adalah diverge. Oleh sebab dia diverge, maka the given series ini adalah not absolutely converge. Clear? Boleh nah? Okey, ini contoh yang pertama. Contoh yang kedua pula adalah yang ini. Kamu lihat. Again, kita akan jumpa alternating series. Lepas tu, we are going to choose the positive term. Ini adalah yang positif dia. Test dia yang apa? Test dia kita akan menggunakan, ini kamu cuba ya. So, kita boleh guna antaranya. Ini adalah cadangan. Okey, kita guna comparison test. Okey, lepas tu guna harmonic test. Lepas tu kita akan guna LCT. LCT tu apa? Limit comparison test. Agak panjang lah cara kat sini kan. Di mana akhirnya kita akan dapati by using the limit comparison test kat sini, kita akan dapati hasil dia adalah diverge. Okey, bila hasil dia diverge, maka kita katakan the given series is not absolutely converge. Boleh? Okey. So jangan keliru ya, jangan keliru dengan alternating series ya. Sebab kalau kita nak gunakan alternating series, seperti yang saya sebut tadi, ada dua syarat penting yang kita kena buat. Yang pertama sekali adalah kita kena tunjukkan dia adalah the positive term tu kena tunjukkan dia adalah decreasing. Yang kedua, kena tunjukkan the limit adalah equal to 0. Itu alternating. Kita tak nak bincang pasal itu. Ya, ini kita dalam subtopik absolute convergence. Lain sikit sebenarnya approach dia. Contoh lain adalah yang ini. Nampak ya? 1 over n squared. Jadi the positive term adalah 1 per n kuasa 2. Macam ni. Lepas tu test yang appropriate adalah
guna sahaja p-test. So bila kita guna p-test, kita akan dapati hasil dia adalah converge, maka the given series yang ini semua-semua ni adalah absolutely converge ataupun absolutely convergent. Nampak Okey, contoh yang ini pula adalah 1/n. The positive term adalah 1/n. Lepas tu kita akan apply the harmonic series which is always diverge, maka the answer gonna be not absolutely converge. Boleh So yang ini pula, tengok, ini adalah the positive term dia. So we are going to consider this. Lepas tu test yang sesuai adalah ratio test. Okey, bila kita guna ratio test, maka kita akan dapati hasil dia adalah converge. Saya tak tunjuk, tapi kamu kena cuba. Semua tu perlu ditunjukkan di dalam penyelesaian. Langkah itu sangat penting. So bila dia converge, maka kita dah boleh buat conclusion. The given series is absolutely converge. Boleh Okey, test yang seterusnya, example seterusnya adalah yang ini. Okey, so yang ini macam mana? Yang ini kita perhatikan, ada trik sikit dekat sini. Dia bukan alternating series. Nampak tak? So maknanya kita tak boleh buat judgement absolute converge ataupun not absolute converge. Nampak tak? So kena ingat bila kita bincang absolute converge ni, dia mesti dalam, kebiasaannya dia mesti dalam alternating series. Dia mesti merupakan alternating series. So since ini bukan alternating series, maka kita bolehlah guna apa-apa test yang kita nak. Nampak tak? So jadi kita boleh guna ratio test misalnya yang ini ini lebih sesuai guna ratio test lah. So bila kita guna ratio test, kita dapati hasil dia adalah diverge. That's it. Okey, hasil dia adalah diverge. Itu saja conclusion yang boleh kita buat, sebabnya the given series ini bukan alternating. Dia tak ada plus minus kat sini kan. So jadi ini saja soalan trap di kalangan example-example yang ada. Saja dia bagi macam ni tanpa fluctuate plus minus tu. Dia tak ada sekejap positif, sekejap negatif, sekejap positif, sekejap negatif. Tak ada yang tu. So maknanya kita jawab soalan ini as usual. Boleh Okey, dekat sini apa yang last ini? Ini adalah last page. So jadi saya nak merangkumi dan nak tambah satu info baru dekat sini, di mana benda ni akan saya bincangkan juga di dalam subtopik yang akan datang, iaitu the connection. Kalau kamu tengok ni the connection between the alternating series, absolute, dan juga conditionally converge. Ini benda baru, tapi saya nak masukkan juga. Sebab kita nak pertimbangkan dua benda ini. Alternating series kita dah belajar sebelum ni. Absolute baru je kita belajar. Di antara kedua-dua ini ada perkaitan di antara satu sama lain untuk menentukan yang color merah ini. Conditionally converge. Boleh? Okey, dengan baik-baik kat sini. Saya buat mapping kat sini. Harap semua nampak Baik. Nombor satu adalah kita ada soalan. We are given a series. Dan series ini adalah alternating punya pattern. Boleh Okey. So, apa yang kita belajar sebelum ini dalam alternating adalah dia punya ciri-ciri dia kan. Dia kena decrease dan dia bila kita set up limit tu mesti sama dengan kosong, betul tak? So jadi kalau dia mematuhi syarat itu, maka kita katakan by using the alternating series dia adalah converge. Sebaliknya dia adalah diverge by TOD. Ingat tak yang ini? Boleh Ini adalah yang kita belajar dalam subtopik yang sebelum ini. Untuk yang subtopik ini, iaitu absolute convergent ini, for the given alternating series ini, kita boleh check sama ada dia adalah absolute ataupun not absolute. Betul? By choosing a suitable test. Yang ini. And of course lah, test ini tak boleh guna alternating. Alternating cerita lain. Ini adalah test yang lain. Harmonic, geometric, integral,
entropy test, ratio test, whatever lah yang kita rasa sesuai untuk term tu kita boleh guna. Dan of course kita akan dapat dia converge ataupun diverge, and last kali dia akan merujuk kepada dapatan akhir kita, iaitu sama ada ia absolute converge ataupun not absolute converge. Nampak tak? Baik, saya nak bagi tahu satu benda kat sini. Yang absolute converge ini is very strong. Maknanya kalaulah kita diberi satu alternating series dekat sini, katalah ya, kita guna absolute converge. Dan absolute converge itu, katakan dia punya hasil dia adalah kita dapat converge, lepas tu dia adalah absolute converge. Kalau kita dapat ini saya gerakkan mouse sini, kalau kita dapat converge ataupun absolute converge, maka yang alternating series ni, alternating test ini confirm dia akan converge. Tak payah buat pun tak apa. Dan impact dia adalah the given series pun sebenarnya adalah converge. Clear tak? Saya ulang semula. Kalau kita diberi satu series, alternating series, kalau kita start off dengan absolute converge, okey, kalau kita dapat yang ini, nampak tak? Yang saya gerak ni, kalau kita dapat converge and finally kita dapat absolute converge, maknanya dekat sini kita dah boleh buat conclusion yang ini confirm akan converge. Okey? Alternating memang confirm converge, maka kita dapat converge dekat sini, converge dekat sini, of course hasil akhir adalah converge. Clear? Boleh ya? Okey. Masalah timbul kalau kita diberi satu series, alternating series, kita start off dengan absolute converge, kita dapat diverge. Masalah bermula dekat sini. Kalau kita dapat diverge, maka kita confirm kena buat alternating. Okey. So saya ulang semula, kalau kita guna absolute converge, kita dapat diverge ataupun kita dapat not absolutely converge lah ya. Kalau kita dapat diverge, maka kita kena guna kena apply alternating series. Baik. Jadi alternating series ini ada dua. Sama ada dia mungkin converge ataupun dia mungkin diverge. Baik, dekat sini dengar baik-baik. Kalau dekat sini kita dapat diverge, lepas tu dekat sini kita dapat diverge, maka kita dapat dua diverge kan? Diverge dan diverge, maka the given series ini akan diverge. Clear? Boleh? Sebaliknya, kalau dekat sini kita dapat diverge, dekat sini kita dapat converge, maka kita dapat dua hasil yang berbeza, betul? Diverge, converge. Maka the given series ini adalah conditionally converge. Nampak? Boleh tak? So, kena hati-hati. Ingat semula apa yang saya sebut tadi. Saya ulang secara ringkas. Kalau dekat sini converge, maka tak perlu buat alternating test. Sebab kalau kita buat juga confirm dia converge. Dan ini automatically akan converge. Clear? Kalau absolutely converge ini kita guna, kita dapat diverge, maka alternating kena kita cuba. Kalau sini diverge, alternating diverge, maka diverge, maka hasil akhir kita confirm diverge. Tetapi kalau dekat sini diverge, dekat sini converge, maka hasil akhir adalah conditionally converge. Itu dia. Boleh tak? So, apa yang saya sampaikan tadi adalah dia merujuk kepada hasil dapatan saya kat sini. Kamu nampak ya, ada B, ada C, ada A, dia merujuk kepada sini lah. So, nanti kamu salin semula ya. Ini adalah A, ini adalah B, ini adalah C. Ya, kita nak guna-guna yang ini. Ini adalah kesimpulan dia. If A is absolutely converge, maka C converge. Jika B not absolutely converge, if A diverge, if A converge, ini adalah keputusan dia. Okey? So, kena ingat itu. Ini adalah perkaitan di antara apa yang kita belajar sebelum ini, iaitu alternating test, absolute converge, dan benda baru iaitu conditionally converge.
Okay guys, so saya rasa sampai sini dulu teaching video saya. Kita akan sambung dalam video yang akan datang. Thanks for watching. See you in the next video.